Greif, mien Hund. Wenn namiddags de Peer anspannt weern, weer Greif, mien Hund, unruhig, denn he wüss, nu gaht dat na'n Fell un he woll mit. He dröff jo nich jümmer mit, to'n Beispiel, wenn Mess föhrt weer oder bi Dreck weer un ok nich in de Hau- un Koornerntetid. Wenn he nich mitkööm, weer he in de Viehtransportkiste insparrt. Dat Insparrn von Greif möss aver al en poor Stunnen vörher stattfinnen. Denn wenn et so wiet wöör, also dat et bereits losging, kreeg man em nich mehr to faten, denn wöör he ut Rand un Band. Wenn mien Hund in düsse Kiste insparrt wöör, jaul he jämmerlich to den Tietpunkt, wenn de Peerwagen lostöög. Wenn he mitkööm, dröff he neven dat Gespann herlopen. Op'n Fell lööp he nie weg, bleev jümmer in de Nöögt. De Hen- un Trüchfohrt von Fell na Huus duer jeweils 40 Minuten. Na 2 Stunnen Arbeit op'n Fell wöör Kaffeepause. Wi setten us hen op'n Gröönstreifen un bi Matsch weer ünner'n Boom. För jeden von us harr Oma en Freetpaket un en ovalen thermoskannenartigen Drinkbuddel mit Muckefuck, dat wöör Kaffeeersatz, torechtmaakt. Opa kreeg 'ne duppelte Portion Broot för sik un Greif. He sneed denn mit en Taschenmesser een Happen af för Greif un smeet em den to'n Fangen hen, un den annern Happen steek he sik sülms in den Mund.